No, ¿dónde cojo para que vaya para arriba? Tienes que jálalo hacia atrás. Así. Así como lo estabas haciendo, así. Así. No hemos conseguido soltarlo del palo. Estoy tratando para ver si Vaya, la voladora experta de barrilete, vaya. No, Hija, no lo acerques mucho porque después se va a enredar con los palos. Tienes que soltarlo más, tienes que soltarlo. Ya